Yo. Ivulwa ngathi nale gate ka uhambi. Mama. Hayi. Into iyatshobo. Joyce. So uthetha what okay thini yami kutheni ungandiphenduli ki video call? Mani xolo sisi manto. Kunini WhatsApp? Konke ukucinga Iza up. Come to me. Kutheni ungandiphenduli ku WhatsApp nje? Mene ndini. Oh hayi mani Shlomi yami. Nto hayi man. Yini inkosi yami? Disenzwa iquza nguMary pha kwakhe. Oh man, ndokuqhuba ukuthethelela. Ungithethelele phi ungakhange kwazi nix wena? Awazi nix wena. Wasidibanisa ngesifuba. Oh, izifuba. Oh nkosi. Awuyibalisi into yokuba wandiqhwaba ngempama wanibetha wandidibanisa nomfundisi. Oh baba. Ndijonge ndijani? Kodwa sise. Sisi. Akusamhle kodwa man noko akunanto man. Anilelanga izolo. Into. Anilelanga izolo khandiqalisa ulala. Oh sister. Andikhange ndilale akho umuntu wandirabha I can't be right the whole of last night. Oh man. Kubhlungu umqolo kubhlungu yonke indawo. Ufanele nomfundisi. Ufuna ndikhulule esitratweni ngoku. Hayi sikhulule ungade ukhulule Shlomi yami kakhulu uyenze lento. Mamela ke into endifuna uyenza ke ngoku ne. Ndifuna ufonela amapolisa ne. Ndirepota elagqwirhakazi nepaint enkulu. Ingqhela kakubi. Sizawufona ngoku. Oh sister B. Sizawufona ngoku because when we avoid ayifowunini. Avoid. Khona amapolisa thina amapolisa. Kaloku since sobayithusi bethiwe. Andithi nawe ubethiwe. Ithi ewe Joyce. Ubethiwe nawe. Sizafona. Ndangena esokweni. Mamela ke siya. Kaloku ndiyayicapukela into ukwenza iquza. Okay? Because first of all, uMary ndiyamnceda iswekile zakwam everything. And then yena ushow off ngam. Utsala mna who am I? Ungadulile torhwana sister B nkosi yami Thixo wami. Kodwa wena no sister Mary niyawudinga umthanda. Ithi Hello. Ithetha polisa. Ndikubhula. Ewe. Ndifuna ureport it's a domestic violence, it's a domestic. Ndibethiwe ngumakhelwane wam. Undibethile unabantwana bakhe wasingondibetha nomakhelwane nechomi yami wasibetha andikwazi nothini ndophukile yonke indawo andikwazi nokuhamba bencima zoya ekhemist andikwazanga noya ekhemist. Yes hello yes ulapha she's here come closer iza naku nayo ubethiwe uzomxelela thetha ndakubonisa wena. Hello Joyce. Joyce. Hello. Uthinta ukubethile nawe udumbile. Uthathu udumbile. Sobabini sidumbile. Joyce ubethiwe enyekeni. Okay dad. Yes. Ndibethiwe nami ndibethiwe dad. Okay yes fan. Yes. Yo. Okay ke dad. Yo inyeke yakhe iwili kade kasebe. Yo hey. Nkosi yami idumbile. Okay ke dad. Yo. Hello. Unegani. Ewe. Unegintsa indoda yakhe ligintsa nayo bebekhona bonke. Okay. I-address. Okay. Track my location. Ithini nto? Okay. Bye. Sure. Ayamfaka umuntu ezintweni. Ubetha kumo. Sister B. Utsala mina ngewashing. Hayi ndiyaye esokweni ngami. Sisi, ungenisa ku. It's not like it's a lie. It's not a lie. It's not a lie. So ndikhumshela mina. Hayi sister B. No. Umfundisi uyawuhlupheka. Kodwa naye ubethiwe bukhona. Kodwa. Hayi sisi. Kuthiwa masibaxole. Usezokwenza iquza apha kulomhlaba. It's a cruel world. Kodwa. Okay sis. See you later ne. Uzophunga.
otherwise sizawubizwa xa umere ezothathwa ngamapolisa akulinde undibaleke udlala uduck and dive nami I will find you. Ngathi uyabona xa I will ndingena find ngapha you. kwevele. Njengoba ungenanyani nje I will find you. Okay? Bye sisi wami. Okay. Sobonana ngelo xesha. Za kufowunela ku-WhatsApp ana-airtime. Bye bye. Ngicela uba unadatha kuku-fiber time. Look sendana. Ngiyabona le weekend Hayi ngibizona umnqazi. hayi benzile Nanga lamancila. Ubana manxele. Nini? Amasambeni man. Mamela katso jonga mamela apha mer. Unjonga kakuhle mina uyabona andinguye mna uRhadebe noLukhanyo aba nebavuthululeyo. Jonga ndiyabona ndiyonyori. Mamela kaloku suthi Khale singamanqila simama, ekubeni mani. wena umfimfithu umntana. Yiza Mary. Mary. Una kuqhawula ipendi Mary ungakulinga undenzele lezo zinto. Jonga uyayityela. Bamba Lukhanyo, bamba Lukhanyo. Hayi, Mamela Uyayityela. Mary. Yenda kuvuthulula wena. Mary nakuqhawula indawo zohlala mntasekhaya mna ndenzwa njalo mna ndinejito ndinejijitsu. Yiza Mary. Yiza Mary. Dala ndisiva ngawe Mary. Yiza Mary. Simulele. Yiza Mary. Fondoni Wathula khawulandi. Yiza Mary uzanqanda ntoni ebethiwe naye. Hayi sa wena uthi xa. Hey. Yiza Mary. Nali. 1 Tamsisho ngikayeka le ndenza. Hey. Kusekwathi into xa bakyaliwa khona ngo. Ngento ezincilayo. Mary jonga mamela. Nangoku uzawudliwa yonto kuwe. Jonga, nangoku uzawudliwela le nto. Zamdla kakade. Uzawudliwela le nto umdla wedwa. Ento ezi zingena focals can just from 50 amagazi abantu. Umdla wedwa. Tamsisho. Sis. Mind your language ever. Mamela ntwana. Hayi, man. Bari makangaqheli Ukhaba lo mama. ukhaba lo Siqhula nglo mama thina apha erawukeni. Ukhaba lo Iza. Qhelwa ngoMary ngo. Mna Mary mna nechito nojijitsu ungakulinga uniqali na yona kubonisa abantu yona kuqhawula indawo zohlala Mary. Nangoku ungaza ifamily yakho. Uyaqhela Mary. La nto wayenza kuthi umzayenza kum. Soze not guma haya ndenza londo. Asambe fondini. Qhelo Mary. Sambe nanami. Wandisiya wena ndibethwa ngalo Mary. Thetha ngoku. Sambe manje. Rere Sim rere. Rere kamama ke. Kubanda. Mama. Oh, haya kubanda. Jongi ngeba. Umalendele. Oh, iziyobisi zinemali ezinto mos. Ihla. Yo. Butris Brano omnyama. Hayi manjonga mandenza kayo ndithengisile into zakho. Abantwana bayangqwakuza ngenxa yeziyobisi unithengisise zona. Ndishekele ile nto ke iplastic eyi-1 ngobra man. Ndiyacela man uphela kwale nto ungaphinde uzise ezi zinto bra. Bayaraka abantwana bakameza. Bayaraka enye intwana iyeke esikolweni ngenxa yezi ziyobisi unithengisisa zona. Bayaraka abantwana bahlambi. Izothatha imali yakho bhuti. Iza Christopher nomnyama. Ungazi nemipu apha. Sure bhuti. Yo. Hayi ndika le nto eziziyobisa abantwana bayangqwakuza izithenda zimnyama ngenxa yam ngoku. Yes.
Yawenza umsebenzi. Mna hayi. Vele nazithi ezanto zakho, nazithi. Yabo, awugcwala kweqhubu kwami. Thengisile ntwana. Yabona but kids. Maganona. Jaya. Hayi, Jaya ke. Jonga nhlobo wami ne. After lento ningaphindi nithengisise mos. Yenzile. Yebo. Jonga namnanzi. Ngena pha. Thando zakho mina nami. Thando zakho wami ungaphindi ubuye a. Yebo. Thando zakho. Mazi ungikhala kakubi wena. Akho next aba uzethu ngo. Ihla uyabona kunezitayile ke. Ihla majonga pha. Thengisile mina. Hayi ngintsoyimpu mntana mina. Hayi. Hayi ngitso. Awuyithatha? Engqala. Kukindwa apha. Ha? Ihla. Ay man Beatrice man. Hey. Ikhwala mibiwele ikhwala hlala lapha Beatrice. Aqasha lo ngaphi yef? Hayi man ngithengisile nje buthi wendithengisa. Ngapha ngibhizi into zami business zami pha ya. No le ikhwala Beatrice Brown nibile benifake apha lento benifaka ngithengise zonke zaphela futhi zaphela nyani. Ngiyacela futhi ngiyacela. Sure. Njani man? Tatam. Ufuna imali bra like now. Uyifuna kubani? Ndingubani mina? Bra akhona ngizoyithetha nawe. Anayo. Akhona ngizoyithetha nawe. Zange ungikhulise nongikhulise. Uyabethwa. Bethwa bra. Bethwa bra. Jonga bra bethwa. Yeah. No ngamnika ifone ngithethe naye. Wathengisa drugs ngo. Awukhuli. Nike ngithethe naye. Sure bro no. Right time yami leyo but ayo time yami. So whatever uyenzayo lo muntu lo ngimfakile ku insurance mbulale bra mbulale ngizoba rich ufa kwakhe ngiba rich bulala lo muntu ningaphinde nenifonele sharp Sure. Udini. John. Khona lokuthandayo so useless thing. I think manje ungiyose man. Ngicela Beatrice man, ngicela Beatrice man, ngicela Beatrice. Enza uyithini le lokubhoza madoda ngo. Endicishile kodwa le ntwana. No drugs, no money. Kuzophela ntini ke ngokubhoza? Yes. Hayi man. Efondini. Ntoni? Thetha nedwa ukhona emotweni. Hayi kwalelanga. Yes, kanti wena ufihlile ngokwena ngokapha. Wasifihla ngo? Andisuba ndisifihlile qha kaloku senditshomi yami and ke undonqina ujambisa xa ndilapha mna ndibhaqwe ngumntu wapha zofana. Hey, amizuzu ufuna ngandicishila ntwana mani ndikhelisa amazama andiqondi ba masuka ifeyintile la ntwana ifanga mani. Amagala Uthini ngoku? Jonga. Shaya spin, masam. Shaya iviri. Uyazenza izinto wena. Yo, hamba. Hayi sunqamela kaloku into yenze ungekhoyo. Siyasuka Yintoni ngoku? Wambulala abantu. Hey mnanam. Hayi jonga. Yabona kule weekend siya kuyo. Hayi jonga ndifuna kuviwe ngam mnanam. Mnanam usiyaduma utabana. Hey! Bamrurusi. Hoy matamtata. Azonga bakurearrangeile mnanam. Bamrurusi.
bakufumene bangakoyiki injani bakururuzile hey awuvaniksi yetsonga yabona ngokudliwa zibhere udliwa zibhere yakhumbula unyisa ukhalisa family yakho uzawunyanzeleka ngoku sihambe sobabini wena ubone ngapha mna ndibone ngapha ay shosho injani hey awumatsantsana hey in zat don't sa injani ngisebenza kuyami befuneka ziqhawula umlenze uyaspida wena dani sebenza kuyami khaya uyaspida unibona njani sebenza kuyami kodini unibona njani sebenza kuyami unibona njani kodini ungakanti uyandiqathula imenemene usakona kwenza hey sena kwenza kuyabona wena samnimniki ina sebenza kuyami sak babele sina tsane sebenza kuyami ufuna undonzakalisa unifanisana lenje ina sibe yidrisam babele jonga in sebenza kuyami uyabona bamba ngalisi man in tata ojemdo khwani usaba strong amatantana mazambe mna nami azambe twebekile kodini udliwe zibhere akunya bakudwabuzile usatisawunya jonga he mabele yiteni lentwana njana nje ekalonda yakunya zibhere zami